warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi karimir rahman khalaqal insan 'allamahul bayan. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Yang saya hormati Ketua MUI, kemudian yang saya hormati aparat keamanan, ucapan terima kasih kami kepada DKM Masjid dan komunitas yang telah berupaya untuk mengadakan agenda dan acara ini, serta ucapan terima kasih banyak saya kepada bapak-bapak dan ibu-ibu, saudara-saudariku yang menyempatkan waktunya dan hadir sholat berjamaah maghrib di masjid ini. Insya Allah Syekh kita dari Palestina, Abu Yahya, dengan nama itu kita menyapa beliau, akan menyampaikan beberapa hal ya, yang mungkin berkaitan dengan Palestina, dan juga beberapa hal yang mungkin apa yang menjadi tanggapan beliau tentang Indonesia. Nufaddil ya Syekhana. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Waalaikumsalam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi nasiril muwahhidin walau ba'da hin. ومذل الطغاة المتجبرين وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الملك العدل المتين وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا وقدوتنا محمد رسول الله بلغ الرسالة وأدى الأمانة حتى أتاه من ربنا اليقين صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وعلى من سار على دربه إلى يوم الدين. أما بعد, أيها الأحباب الكرام, bagaimana kabar semua? Alhamdulillahi Rabbil Alamin. وأشعر ببالغ الفرح والسرور والسعادة وأنا بين إخواني وأحبابي في هذه المنطقة. Dan apa sih nama? وأنا في هذه nama daerah sini Bapak? Karanglangko. Karanglangko. Oh, Karanglangko. Bukan Kelungkung lagi ya? Kelungkung ada baik. Kelungkung udah lewat. Oh. Marra bina. Karanglangko. هذه المنطقة المباركة بأهلها وجميلة والعامرة بالإيمان إن شاء الله. أسأل الله أن يجمعنا وإياكم على الخير دوما. اللهم آمين. Setelah Syekh bertasbih kepada Allah Subhanahu wa taala, lalu kemudian bersalawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, pertama-tama beliau menyampaikan bahwasanya saya sangat bergembira, saya sangat senang berada di tengah-tengah masyarakat Bali, utamanya jamaah masjid yang ada di sini. Tempat atau lokasi yang menurut saya sangat indah. Saya merasa sangat senang, saya merasa sangat berbahagia. Insya Allah semoga Allah Subhanahu wa ta'ala selalu menjaganya dalam keadaan beriman. Allah Subhanahu wa ta'ala senantiasa selalu memberinya kebaikan-kebaikan sedangkan kita masih dalam keadaan beriman. Allahumma amin. Ikhwani fillah, akhawati al-hudur al-karim, laqad ji'tukum bihamdillahi tabaraka wa ta'ala min ardi Filistin allati baraka Allah tabaraka wa ta'ala fiha wa ja'alaha masra lil alamin. فالله تعالى أسرى بالنبي من مكة صلى الله عليه وسلم واختار له الأقصى ليكون معراجا للسماوات العلى. Saya mendatangi antum semua dari tempat yang jauh, yaitu Palestina. Tempat yang mana Allah Subhanahu wa taala telah memilihnya sebagai ardul masrah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diisrakan oleh Allah Subhanahu wa taala dan Allah memilih tempat itu dari Palestina, yaitu Masjidil Aqsa. هذه الصلوات الخمس التي نصليها
فرضت متى؟ في رحلة الإسراء والمعراج. أين حصل؟ فوق الأقصى. أعرج بالنبي من صعد النبي من الأقصى إلى السماوات العلى وفرض الله عليه 5 صلوات. Salat 5 waktu yang selalu kita tunaikan ini, asal usulnya dari mana? Asal usulnya setelah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berisra, yaitu ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berisra dari Masjidil Aqsa, Masjidil Haram ke atas, ya, ila nakul Sidratul Muntaha, la fokus sama minal Masjidil Aqsa ila Sidratul Muntaha. Dari Masjidil Aqsa ke Sidratul Muntaha. Lalu kemudian setelah itu sampailah salat yang diperintahkan kepada kita semua, salat 5 waktu ini, dan berawal daripada Masjidil Aqsa itu sendiri. Laisa hadha fahasb. Bal innal muslimina sallu 16 syahran, 16 bulan. Al-ula nahwa qiblatin hiya Baitul Maqdis. Lam yabda'u bis-salati ila Makkah, innama bada'u nahwa Baitul Maqdis. Lidzalik naqul al-Quds ula al-qiblatain. Bukan, tidak hanya sampai di situ. Bahkan 16 bulan lamanya ketika orang-orang muslim diperintahkan untuk sholat, mereka semua menghadap ke Masjidil Aqsa, belum menghadap ke Ka'bah. Maka dari itu kita katakan bahwasanya Masjidil Aqsa ini adalah kiblat pertama dari 2 kiblat yang telah kita kenal. Wa ba'daha da'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Rabbana azza wa jalla an yughayyir lahu al-qiblah ila Makkah. Man ya'rif ma as-sabab limana? Dan setelah itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala agar supaya kita ketika salat menghadap ke kiblat. Ada yang tahu kenapa? Ke Makkah. Ke Makkah. Naqul hunaka hadiyah, hal indakum hadiyah liman yujib? Rubbama. Kalau ada yang tahu kenapa setelah kita menghadap ke Masjidil Aqsa lalu Rasulullah berdoa untuk dihadapkan ke kiblat, ke Makkah, ada yang tahu jawabannya? Insyaallah syekhnya mau kasih hadiah. 5.000 ya. Siapa yang tahu ada? Ada yang tahu jawabannya kenapa kita setelah dari Masjidil Aqsa kemudian menghadap ke kiblat? Fawalli wajhaka syatral Masjidil Haram, hadhihi al-ayat. Hadha fi kulli minbar takun maktub hadhihi al-ayat. فَلَنُوَلِّيَنَّكَ قِبْلَةً تَرْضَاهَا فَوَلِّ وَجْهَكَ شَطْرَ الْمَسْجِدِ الْحَرَامِ. Iya. ما في. طيب. الجواب لأن القدس بيت المقدس كان قبلة لليهود قبل النبي صلى الله عليه وسلم. فماذا قال اليهود؟ قالوا هذا محمد يتبع قبلتنا. لو كان نبيا حقا لجاء بقبلة جديدة. إذن هو يقلدنا وهو تابع لنا. فلذلك دعا رسول الله ربنا أن يغير له القبلة حتى يميز دينه عن دين اليهود. Jawabannya adalah karena sebelumnya katanya orang-orang Yahudi itu mengakui bahwasanya kiblatnya itu ada di Masjidil Aqsa dan dia sudah berkiblat ke situ sebelum Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka dari itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memohon kepada Allah Subhanahu wa taala agar dirubah arah kiblatnya menuju ke Makkah. لذلك في مكة كان هناك مسجد يصلي فيه الصحابة صلاة العصر. نعم. يتوجهون نحو بيت المقدس والإمام نحو بيت المقدس. جاء الأمر من رسول الله تحولت القبلة غيروا إلى مكة وهم يصلون الإمام توجه إلى مكة. لذلك هذا المسجد سمي مسجد القبلتين. مسجد القبلتين. من ذهب للعمرة صلى في مسجد القبلتين. لماذا سمي قبلتين؟ لأنه صلى نحو مكة نحو بيت المقدس في داخله. Jadi kita sudah sering mendengar Masjid Qiblatain ya. Jadi pada saat itu ada seorang sahabat yang sedang mendirikan sholat asar, ya, mendirikan sholat asar, jamaah mendirikan sholat asar, lalu kemudian menghadap ke Masjidil Aqsa. Lalu kemudian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyeru, rubah arahnya menuju ke Makkah.
rubah arahnya menuju ke Makkah. Maka dari itu kenapa sekarang dikatakan Masjid Qiblatain? Karena pada waktu itu ketika di awal para jamaah menghadap Masjidil Aqsa, lalu kemudian imamnya sama jamaahnya mengubah arahnya kepada menuju Makkah. Ikhwani fillah, hadhihi Filistin barakatuha la tantahi wa hasanatuha la tanqadi. Hadhihi al-ard التي مات وعاش الأنبياء على أرضها حقا هي أرض كريمة وعظيمة عند الله تبارك وتعالى. Jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, Palestina ini berkahnya tidak akan pernah habis. Kebaikannya tidak akan pernah terputus. Mengapa demikian? Karena di Palestina ini banyak para nabi hidup dan matinya ada di sana. Ya, Palestina namanya tanah para anbiya, tanah para nabi. Mislah seperti siapa? Nabi. Ada yang tahu siapa nama nabi yang hidup di Palestina? Ya, Ibrahim. Sampai sekarang qabru Ibrahim alaihi salam fil Khalil. Jadi salah satu nabi yang berada kuburnya di sana, Nabi Ibrahim berada di Khalil. Qabruhu hatta al-an. Sampai sekarang, iya. Sampai sekarang itu. Kuburnya sampai sekarang, ya, Khalil. Ya, Ibrahim alaihi salam, Lut alaihi salam, apa lagi? Lut. Yusuf alaihi salam. Yusuf. Nabi Yusuf alaihi salam, Yaqub alaihi salam, Luqman alaihi salam, Sulaiman wa Daud wa Musa Musa fi Misr. عشرات الأنبياء عاشوا على أرض فلسطين وماتوا على أرضها. Jadi semua yang disebutkan tadi termasuk 10 nabi lebih 10 mati di atas tanah Palestina. Ini sudah berbicara tentang sejarah ya. وكذلك صحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم كانوا يتنافسون. تعرف يتنافسون؟ كانوا يتنافسون إلى الجهاد على أرض فلسطين ومات صحابة رسول الله كثير على أرض فلسطين ليدلل على شرفها وكرامتها عند الله تبارك وتعالى. Begitu pula dengan sahabat-sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mereka berlomba-lomba untuk memperjuangkan Baitul Maqdis. Mereka banyak di antara mereka yang gugur di Baitul Maqdis karena mereka mengerti betapa besar keberkahan, betapa banyak keberkahan yang terdapatkan di dalam Baitul Maqdis itu sendiri. ولكن الأقصى اليوم محتل منذ 70 عاما واليهود الملاعين أعداء الله يخربون فيه في كل يوم ويقتلون أهله وأبناءه وأحبابه. Akan tetapi pada hari ini Palestina masih dalam keadaan terjajah. Orang-orang Yahudi tak ada henti-hentinya menyerang. Orang-orang Yahudi tak ada henti-hentinya membantai. Dia menyerang pemuda-pemudanya, dia menyerang ibu-ibunya sampai membunuh anak-anaknya. تعرفون يا إخوة اليهود الآن يحفرون تحت القدس أنفاقا. تعرفون لماذا؟ حتى يبنوا معبدا يسمونه هيكل سليمان. Jadi sampai saat ini penggalian terowongan masih berlangsung oleh orang-orang Yahudi. Apa yang mereka inginkan dari itu? Mereka ingin meruntuhkan bangunan-bangunan termasuk Masjidil Aqsa itu sendiri. Lalu kemudian mereka membangun satu bangunan yang akan dinamakan nanti Kuil Sulaiman. Haikal Sulaiman. تعرفون هذا النفق تدخل منه بقعة سيارة. هذا يدل على أنه كبير. تدخل فيه بقعة تخرج. يعني هذا أن الأقصى ربما يقع ويسقط ويهدم في أي لحظة. كيف سيكون شعوركم إذا سمعتم أن مصر النبي قد هدم؟
Jadi di dalam terowongan ini saking besarnya mobil-mobil truk pick up itu bisa masuk di situ. Jadi sewaktu-waktu bisa runtuh. Bagaimana perasaan bapak-bapak dan ibu-ibu semua jika suatu ketika masroh atau tempat diisrokannya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam seketika runtuh. لذلك أنا بينكم اليوم بين إخواني وأحبابي في إندونيسيا حتى نقول لكم أننا قلب واحد وجسد واحد حتى يوم القيامة لن يفارقنا اليهود ولن يبعدنا عن بعضنا البعض. لماذا؟ لأن الأقصى ينادينا. لماذا؟ لأن فلسطين تنادينا لنخلصها من أسر اليهود ومن احتلالهم المجرم البغيض. Maka dari itu saya katakan kepada bapak-bapak dan ibu-ibu, sampai kapanpun mereka tidak akan pernah mampu untuk memecah belah kita. Sampai kapanpun mereka tidak akan pernah berhasil untuk menghasut hati kita. Karena kenapa? Sampai saat ini Al-Aqsa masih terus memanggil kita. Sampai saat ini Al-Aqsa masih terus mengharapkan kita. Sampai kita semua berada di pihak Al-Aqsa untuk membebaskannya. Takbir! فلذلك يا كرام لا نترك الأقصى وحده. يجب أن لا نترك بيت الله الحرام وحده. هذا البيت الذي أوصى به النبي صلى الله عليه وسلم فقال لا تشد الرحال إلا لثلاث مساجد. كيف نتركه وقد أوصى به رسول الله وصية حتى مات وهو يوصي بالأقصى ويوصي ببيت المقدس. Maka dari itu saudara-saudari yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, jangan pernah melupakan Al-Aqsa. Karena Al-Aqsa ini termasuk tempat yang telah diwasiatkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sampai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengatakan di dalam hadisnya, janganlah kalian pernah memperbanyak tempat bepergian kecuali dari tempat ini, yaitu Masjidil Aqsa. لذلك يا كرام أنا أختم بالقول bangsa Palestina sama bangsa Indonesia satu hati, satu jasad, satu jiwa sampai hari kiamat. Takbir! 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 Jazakumullah khair.